Jurung alam jogo borok nao YouTube channel nai tong nai khapangni mare kiching song jung tini phai supaijak Thalibari ground nok jorok no saimano khanani simi salni rogoi Buisu festival ongnai Tripura dofani Gara festival eba ter ongnai so o ter ongnai o ground no jung tini phai supaijak hingke jung nokno phungnani jaitoknai je Bobohai ke khlai jakha tanta ke tong stall log oborok hindi tanta Bobohai ke khlai jakha oborok nokno phungnani jaitoknai so jung bai kurungui tongdi jung tabo ground no nok jotono saimano je Buisu festival khanani simi no chengjaknai hingke Bobohai ke khlaijagui tong oborokno nokno phunuknai so puilano nok nugui mana je stage tangjak ang haidok khlainai ani loge loge phainani bagui camera tisanai no hai nok nugui makhana stage tangjak stage ni pore hingke jini guest rok aro kothe somaj ni buru rok phainai bongni bagui aro lengla janai hingke oboni pore hingke jang hingke aro audience no himakha audience rok aro asuknai oboni pore hingke yang bo tongo asukjaknai jung tabo ekdom middle no tongoi tongo hingke oro light rok nok nugui no mangkhana hingke o biskango hingke gairing hingke phaidi nokno gairing Bobohai ke tangkha nokno phunukno nok nugui no mangkhana gairing go bisipoti no gairing tango obo kaisa sinimung sinimari hini mano chin dofani kaisa sinimung so nok nugui no mangkhana gairing busuk borok chaklaiya anglaijak gairing rok hingke yuni pore hingke sakao hingke nugui manai stall rok so phaidi stall rok nokno phunukno bo tanta stall rok tong aro Bobohai tong phaidi stall rok mane tola hingke stage rok nugui manai stage rok no program ongnai oboni pore nok nugui no makhana Bobohai tola no gairing rok hingke jang saka hingke stall rok dukan rok hini mangkha phaidi taklai kisa different khlaina nukjakha stall tongo aro maybe traditional food baksabani khana rok nugui manai gam khlai maybe hingke jango hingke government ni stall rok bo tongo nok phaiga hingke aro nai manai government ni stall rok Bobohai Department of Health and Family Welfare ni eboni pore kobangma sabai stall tongo khana no nok gam khlai nugui manai je Bobohai stall rok tongno so nokno chung chaitokno je khanani pana rok bo nokno phunuknani jai khlaioi so tinni bangui sujarano chung ani loge cameraman BGN Tripura ang Sorop Tripura Thalibari hambai nai tongdi aro chung bai kurungui tongdi hambai.